Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ. Maw laˇ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ peuˬ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le. Awˬ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ yonˍ leh laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ loˬ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui maˍ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gandhi meh ve India mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ sha taˇ cuˬ htawꞈ te paˍ teˇ hpaˍ na nyi ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ chi ma k'awˇ ma g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ yaw gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui naˍ paw na ve aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve chi, a ciˉ henˇ yuˬ g'a vaiˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ hehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi naˍ paw na leh g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ, nyi mawˬ vaiˇ ve leh na g'a vaiˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ puiˉ jaˇ, Liꞈ hpu maˍ puiˉ jaˇ, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve leh yawˇ bon hkawˇ yawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ maˇ g'a hpehꞈ le, teˇ maˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Htoˉmaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha maw laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o, Awˬ pa mawˬ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ ve kanˉ te ve htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ te ve htaꞈ nyi leh ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve kanˉ te ve htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 18 te leh 41 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 18, 19 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 61, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, hkui hteh ve chaw daꞈ la ve, hpeh taˍ ve chaw htaꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu maˇ dawˇ cawˇ leh shu haˉ pui baˬ ha tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 31 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ geh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi neˇ htaꞈ g'a k'oˍ piˇ ve g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 4:38 te leh 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ ve awˬ pi ma kaˆ naˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ gu na piˇ ve htaꞈ laꞈ haˉ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 40 te 41 awˬ hk'aw lo, naˬ ve laiˉ ceuˬ chaw naˬ laiˉ g'aˇ neˇ geh ve htaꞈ taˍ leh a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ k'o, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, G'uiˬsha geh laˬ ve chaw maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ k'o, a shu te g'a tuˬ le k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve kanˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, chaw G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui daꞈ jaˇ na sha jaˇ ve bon hkawˇ maˍ ve, na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a leh ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh vaiˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hkawˇ aꞈ kehˉ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ ma daꞈ ve le k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ mawˬ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha shu g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˉ lawˉ peuˇ hpehꞈ cawˇ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pa a shu yawˇ ve awˬ e geh lo paw la taˍ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon paw la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, co ha hpawˇ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Shehˍ nyi tuˍ hpfuh hk'aw tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˇ k'oꞈ e taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e te haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˬ hui co ha teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ le, sheˉ lai leh, hkawehˉ leh, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, awˬ moˍ pehˬ daꞈ leh, yaꞈ daꞈ leh, jiˆ daꞈ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 22 te 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh, a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e le hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ gu taˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo suh peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ leh, co ha hpawˇ awˬ ha hpu hpawˇ lo teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Laˇ hoˍ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a k'o, Laˇ hoˍ a shuˍ la ve, piˇ chawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a k'o, piˇ chawˇ a shuˍ ve, aˬ hkaˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a k'o, aˬ hkaˍ a shuˍ ve, ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ taˇ gu taˍ k'oˆ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ ve yoˬ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e g'a taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ la ve, yawˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ ve hk'aw chaw yaˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ veuꞈ deh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ meh hk'a peu-eˬ hk'oˆ chiˇ uiˍ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a veuꞈ deh piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'e le g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ ce. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve yoˬ. Caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ k'o G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'e le te chehˇ-a k'oˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ca veuꞈ deh la ve pa taw, chaw yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve hk'e le. Awˬ ceˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ nyi ma nehˬ leh ve teˇ mehˆ yawˇ kanˉ te ve kaꞈ awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le te yawˇ te ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ ceˬ ve nyi ma k'oˆ ve oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ na. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na leh g'a te tuˬ ve a kawꞈ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ dawˇ nyi. Nyi ma taˍ hk'aˇ ce ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, awˬ ceˬ ve nyi ma leh na yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ maˬ, uiˍ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tan te leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shu maˇ mawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan te leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ha lehˬ ha k'a g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Yeˍsuˆ nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui caꞈ keu-a ve hk'e le teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Caꞈ hk'eu keu-a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ leh toꞈ la htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui kanˉ te g'a ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ yaw leh hk'aˬ ma k'oˆ maˍ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. India mvuhˇmiˬ ve Gandhi k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ nawˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ, haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ, nyi bawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve bon lawˬ kuiˬ lo yawˇ k'ai htaˇ, chaw naˆ teˇ hpaˍ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ bvuhꞈ nehˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ k'o, ngaˬ maˇ laˬ-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, I like your Christ, but I hate your Christian. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ yawˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nyi bawˬ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui maˍ tuˬ ve bon hkawˇ a htoꞈ ma k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ co-e tiˉ k'o, tcuhˉ tcuhˍ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, a sho-eˬ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ maˇ tawˆ maˇ sheˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui hkui sheh maˇ k'oˆ, laꞈ sheh maˇ k'oˆ, faˆ cuˉ shiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ tawˆ maˇ jaˇ le. Teˇ shiˍ tawˆ laˇ k'o, awˬ geu cawˬ ve pa taw, lehˉ kaꞈ lehˉ kaꞈ pehˉ k'ai leh zuhˇ ve faˆ cuˉ shiˍ tawˆ maˇ ve, chi teˇ co-e naˆ tsuhˇ daꞈ-oˬ ve pa taw, tcuhˉ tcuhˍ maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ, a sho-eˬ teˇ hpaˍ k'o faˆ cuˉ shiˍ mehˇ ve naˆ tsuhˇ, faˆ cuˉ shiˍ mehˇ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ leh, hawˉ toˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Tcuhˉ hk'aw k'ai k'o, k'o k'o, teˇ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi co-e meh faˆ cuˉ shiˍ mehˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ shehˍ piˇ-a k'o le, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ shehˍ k'o hk'a peu-eˬ awˬ geu hk'a cheˆ te leh mehˉ peuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ awˬ naˆ tsuhˇ htaꞈ hto ji leh paoˉ leh hawˉ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca vuiˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ paˇ lo ca nyi htaˇ yawˇ ve hkui sheh chaw faˆ cuˉ shiˍ deˇ deˇ hk'a biˇ hpiˇ-ehˍ cawˬ ve law. Faˆ cuˉ shiˍ deˇ deˇ hpiˇ-ehˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, faˆ cuˉ shiˍ na-e ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve mehˍ k'oˆ leh hawˉ ve awˬ a shu vuiˬ-oˬ. Yaꞈ nyi mehˆ hpfuhˇ hk'aw lo paˍ jiꞈ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ tawˆ leh chuˇ chuˇ hkawˇ hkawˇ le, hpoꞈ liˇ hpoꞈ k'aˍ te maˇ nyi sha sha-e te-a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, chi mehˍ mehˆ kaˆ mehˆ hpfuhˇ shehˍ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, shehˍ-a k'o mehˆ hpfuhˇ lehˬ le-ehˍ vaˇ lehˉ k'o hk'e le le-ehˍ kehˬ daꞈ jeˇ k'ai ve mehˍ k'oˆ leh a, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca cawˬ ca cawˬ nyaˍ leh ca hto ji leh hawˉ toˇ k'o, yawˇ aꞈ nyi leh a shu vuiˬ tuˬ le. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi leh yawˇ ve naˆ tsuhˇ chi htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ vuiˬ gaˇ-oˬ, vuiˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a hawehˬ teˇ toˆ teˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, meuˇ nuiˉ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o meuˇ nuiˉ yaˇ, meuˇ nuiˉ yaˇ maˇ te gaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi haˍ g'awˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi maˇ cawˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi chi hk'e oˇ hk'e te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Suh k'o moꞈ naˉ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve pa taw, nawˬ cawˬ nyaˍ leh hawˉ chehˇ ve, nawˬ shu htaꞈ hto chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ g'a mawˬ k'o, nawˬ maˇ maˍ sheˍ htaˇ kaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve leh ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ a ve hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ nyi k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui te ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve chaw maˇ caˉ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, hk'aˬ ma yonˍ g'a yonˍ, hk'aˬ ma te kaꞈ te, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkawˇ aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve lehˬ, a ciˉ shiˍ g'a vaiˇ na g'a vaiˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, hk'aˬ ma yaw kaꞈ yaw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi htaꞈ shu nyi chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ maˇ daꞈ ve ceh ceh, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ sha. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ tuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hoꞈ ha tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui te maˇ g'a, haꞈ yuˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh hk'a hawehˬ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ geh chiˇ aꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh mawˬ lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ awˬ pon, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'awꞈ kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve yehˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ veuꞈ ciˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ tuˬ ve hk'a gaˬ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ lawꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh ha lehˬ k'a g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpawˇ g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ jaw hpaw leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh laꞈ sheh chi maˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ sheˍ. Caˍ piˇ taw piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˍ teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hui hawˍ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve Liꞈ hpu henˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw naˬ leh yehˬ hk'aw lo ceh naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ g'a gu zuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, chaw naˬ teˇ hpaˍ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Chi a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te chehˇ ve maˍ haˍ shehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve pa taw, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ nuˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ na leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.